Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limbak nan daripado itu, kami tatiangkan sabuah kagiatan bulan Juni, bulan Soekarno, dalam rangka mamperingati hari kalahiran Bung Karno. Sabab baa dek baitu, ditiliak di maso kini, baragam suku jo tradisi, dari desa sampai ka kampuang. Kaba barito nan didanga, warisan niniak nan dahulu, cancang latiah nan tuo-tuo, dari Sabang sampai Merauke. Babagai tuah pajuang nan dahulu, lai sapaham sapandapek, mambangkik batang tarandam untuak Indonesia maju berdaulat. Pituah proklamator. Kito dulunyo kaji sejarah. Ganti pidoman, kaji sejarah. Ganti pidoman. Manjadi kajian, pikia basamo, nak jan nyo hilang. Oi pagangan, nak jan nyo hilang. Oi pagangan. Oi bulan Juni, bulan Soekarno. Di bulan Agus kito merdeka. Di bulan Agus kito merdeka. Elok disilau, nak jan lupo. Oi kito punyo sejarah bangsa. Oi kito punyo sejarah bangsa. Oi, habih hari musim baganti, baliau manjadi tokoh utama. Banyaklah tokoh, babagai tokoh, Soekarno manjadi, oi, nan tokoh bangsa, Soekarno manjadi, oi, tokoh bangsa. Dek saparasaian semangat kokoh, mangkonyo Indonesia bisa merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mano sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah, basa dek adaik jo pusako, tuah dek anak jo kamanakan. Taruih kapado urang nan banyak, nan ketek indak ambo imbau namo, nan gadang indak ambo imbau gala, di lingkuang sambah kasadonyo. Di hari sahari kini, di malam samalam nangko, antah hari ko nan baiak, kutiko ko nan elok, bakumpua kito di galanggang nan rami ko. Tapi samantang nan baitu, dunsanak, dek ambo ado nan takana, dunsanak. Ambo kamari tadi baduo. Kama ko lah surang lai mailang ko, dunsanak? Ambo imbau santa, dunsanak. Jarembe! Oi! Ai, mande. Waalaikumsalam. Kama Jarembe? Tapi wak ado acara. Iyolah, rami urang main Jarembe, mailang-ilang. Iyo, tantu tu diengek lo ai tu lo. Oh, iyo, iyo, iyo. Ado nan ka disiapan. Ah, kini acara awak lai ko, Jarembe, ah. Jadi ko Mak Mangguang ah. Dunsanak ah, panonton. Panonton. Oh. Lai tahu dek panonton kini ko bulan a? Kini ko bulan Juni. Bulan Juni. Iyo. Bulan Juni ko a yang spesial yang takana dek panonton ko, dek dunsanak-dunsanak? Ulang tahun Bujang ko a. Indak, itu ndak spesial tu, tu. Itu ndak spesial tu. Ah, wah. Ulang tahun Soekarno. Hebat. Hebat. Iyo, tahun. Hebat. Iyo, 1901. 6 bulan 6, tahun 19. 1901. Jadi, selain bulan Juni ko bulan kelahiran Bung Karno, Mak Mangguang, di bulan Juni ko baliau wafatnyo, iyo, iyo, Mak Mangguang. Oh, wafatnyo di bulan Juni ko lo. Jadi, dalam rangka bulan Juni ko bulan Soekarno ko, dunsanak ah, panonton. Iyo. Jadi, gak bagadang ati wak saketek dah. Iyolah. Makonyo wak buek acara permainan anak nagari ko dalam rangka bulan Juni, bulan Soekarno, Mak Mangguang. Iyolah. A nan takana dek Mak Mangguang? Ambo nan takana bapo ko ah. Soekarno ko urangnyo iko mah. Iyo. Jarembe tanyo ka Mak Mangguang ciek lah. Dari sabanyak tu kato-kato Bung Karno ko ah, nan manggelegar ko ah. Nan mambuek mambakar-mambakar semangat awak ko ah. Salah satu e nan takana. Ado takana dek ambo ciek. Ado nan takana dek ambo wakatu tu. Dek ambo mah, Jarembe. Iyo. Kato-kato Soekarno ko nan padiah ko. Kalau ndak salah ambo, "Berikan aku 1000 orang tua, maka akan kucabut Gunung Semeru. Dan berikan aku 10," eh, tangguang, ha. Iyo. Iyo, itu. Iyo. Iyo. Anak mudo lah. Alun, alun lengkap, eh, doh. Iyo, itu. Iyo. Anggo lo. Culang lewat anggo. Lah, wak ulang liak, ah. Tunggu sampai-sampai lah. Dak, dek urang tuo. Kato-katonyo tu, iyo, tangah lu. "Berikan aku 1000 orang tua, maka akan kucabut Gunung Semeru. Dan berikan aku 10 pemuda, maka akan kugoncangkan dunia." Tu kato-katonyo. 10 pemuda? 10 pemuda nyo. Baguncang dunia? Baguncang dunia. Bara tajam kato-kato dek Jang Rembeh ta? Ndak iyo tu, iyo, Mak Mangguang. Dek oratnyo Soekarno ko orator hebat, Jang. Ndak takana dek Jang Rembeh, Mak Mangguang. Ko kan awak lah ado agak 10 ko, ah. Bisa lah mangguncang dunia, nak? Bisa lah. Hah? Mantap. Nek, awak balian semangat Bung Karno ko, Lih, Pak. Pasti lah, yo. Semangat nan ka mangguncang dunia ko, ah. Yo. Ko lai, ko pemuda-pemuda tagok se ko, ah. Awak suruah manganyo lai pemuda-pemuda ko. Tadi kan barandai lah. Alah, barandai. Basilek alun lai doh. Basilek? Yo. Ba, kawan-kawan. Basilek kan ndak? Eh, nak dah, eh. Ka basilek ndak? Yo. Ah, culah, sia nan ka basilek tu? Basilek, tagak. Ah, tagak lai. Awak se silek ah. Ah, jadi. Ah, deh. Ko kawan ai ko, semua baju minta lai ah. Iyo, mah, ko kawan ai, mah. Iyo. Geser lah kamari ah. Iyo. Geser kamari, yo urang ka basilek, ko kanai lo. Oke. Kamari lah, apo lah, peh ko. Ba. Awak nonton lah, Jang. Betul, Mak Mangguang. Wak badia pandeka-pandeka ko basilek lo. Jang Rembeh salasai karajo tadi, bah. Tadi tu mabuih aia tadi, ah. Alah, samo lah. Lanjuik lah lo. Kami ka balakang tu lo. Sana, sana. Caliak urang basilek tu sana. Bang Mangguang. Padih, Jang. Hah? Padih. Padih? Tajam langkek kaki ko. Jadi, Mak Mangguang, di Minang ko nan terkenal silek, Mak Mangguang. Salah satu silek lidah. Apo hubungan jo Soekarno, Mak Jang Rembeh? Ado hubungannyo, Mak Mangguang. Ah, cubolah jalehan. Baiklah. Jan. Jadi, ado hubungannyo, Mak Mangguang, antaro silek lidah jo Bung Karno. Tapi, Jang Rembeh tahan lu. Ah, tu. Penonton nak penasaran. Hah? Oh, babuek lo penasaran penonton ko, ya. Jadi, kau kena Mak Mangguang lai. Randai lah. Silek lah. Batari alun lai. Tari? Yo. Tari a kandak Mak Mangguang? Ambo bakandak tari buai-buai samo tari piriang. Tari buai-buai samo tari piriang? Yo. Tari buai-buai samo tari piriang, urang dapua. Oh, urang dapua. Yo. Tari piriang samo tari buai-buai kandak ya? Ba? Kita buliah kandak balako. Hah? Lakeh sakali, Jang. Iyolah. Ha. Gulu, Jang Rembeh carian piriang lah ya. Oh, iyo, iyo, piriang. Bebe tari apo lo? Tari buai-buai lo. Ha. Bebe cari piriang ka dapua lo. Sik. Ha? Samo-samo mancari sak lakang. Nak, Mak Mangguang tunggu siko yo. Ah, jadi. Jang Rembeh mancari. Jadi. Lah sanak, cari piriang lo. Eh, urang dapua. Yo. Mak. Eh, mande. Padi-padian tari stek ja. Oh, buai. Buai babuai, buai tangan ciek lu, ah. Kang Lempong, Kang. Kang sia, Kang? Lempong. Ah. Tari piriang ko tari urang sumando ko, Mak Mangguang. Tari urang sumando. Ah. Alo buang urang sumando ko jo Soekarno. Jadi, jan Rembeh jaleh nah ka dunsanak-dunsanak ko. Ka penonton bagai. Ka penonton bagai. Ha. Baa kok tari piriang ko tari urang sumando, tu alo buangannyo jo Bung Karno. Yo, apo buang tari piriang jo tari jo Soekarno? Bung Karno ko, Mak Mangguang. Ha. Ko jan Rembeh dapek kaba, jo baco sejarah lo ah. Yo. Bung Karno ko salah seorang urang sumando, urang Minang, Mak Mangguang. Urang sumando, urang Minang. Yo. Baa kok jadi urang sumando, urang Minang liau? Iyo tu urang rumah urang Minang mah. Sia urang rumahnyo tu? Ibu Fatmawati nan mambuek bendera ko ah. Oh, yang manjahit bendera merah putih ko? Yo, itu urang Minang tu? Urang gadangnyo di Bengkulu. Oh, patuik jadi urang sumando, urang Minang Soekarno. Ah, kiro-kiro sia mangecek urang Minang ndak ado jadi presiden? Adoh lah, anaknyo mah. Bu Megawati. Bu Megawati anak Bung Karno. Ah. Urang Mi? Urang Minang. Ah, urang Minang. Ah. Iyo. Jadi urang Minang ko indak, namonyo, salain santiang basilek, manari, silek lidah, manari, iyo, ado lah jadi presiden. Ado. Ado. Tando ah. Tando urang Minang hebat. Ah. Talago Biru, Talago Biru. Oi, nan ko pandai marantang kato, oi, nan bak santan di kanduang, oi, jo tangguling. Oi, nan bak santan di kanduang jo tangguling, oi, Talago Biru. Tagah pikiran, kuaik bicaro, orator ulun nan kanduang urang namoi. Orator ulun nan kanduang urang namoi. Oi, Talago Biru. Padih, Jang. Ah, Mak Mangguang taruih ado penampilan nak gari ko padih-padih tu. Nyo pokok padih, Jang. Ah. Randai ko padih, Jang. Ah, tadi padih lo. Tadi padih lo silek tadi, Jang. Sabalun silek ko? Tari. Eh, sabalun tari, silek. Randai dulu. Randai. Silek. Silek. Tari. Tari. Randai dulu, liak. Randai dulu, liak. Ah, kini manga lai. Ah. Randai tu manga-manga, ko mak jan randai, Bang. Ko manga kan? Jadi, ko manga. Jadi, dalam rangka bulan Juni ko bulan Bung Karno. Aduh. Tadi kan lah jan rembek langgak no ko, ka Mak Mangguang ko, ka kawan-kawan, ka sanak-sanak wak, pas ado parmainan anak nagari. Partamo tadi kami barandai. Itu silek, dak tahu? Batari. Batari. Barandai dulu, liak. Bapuisi. Bapuisi, barandai dulu, liak. Ah, kini ko jan rembek. Aka mangecekan ka Mak Mangguang ko, baso mamak jan rembek. Pandai mandabi, eh? Pandai mandabi. Mandabi, ya. Nan ka didabi apo? Rabab. Caritonyo? Caritonyo bulan ini bulan Soekarno. Biarlah, Mak. Oh, tantang Soekarno maksudnyo. Ah, tantang Soekarno. Mak cubo lo ni. Cubo, Mak. Mek garpu, Mak. Mek garpu, Mak, aia, Mak. Ah, ko nak Mak sabuik se tantang Soekarno nan takana, ya. Ah, di. Sasuai carito tadi, yo, di. Mambaco sejarah. Yo. Atau mandanga. Mandanga. Oke, sip. Yo, Mak. Siko, siko. Siko se, Mak. Kawanan. Iyo, kawanan. Hei, kalau disabuik maso dahulu, samaso Japang jo Balando. Iyo satantang Pulau Sumatera, peran urang Minangkabau dalam kemerdekaan. Oh, dan juo tantang parumusan Pancasila, sangek pantiang bana dunsanak ei.